Уӕ хорз национ телеуынынады эфир ахӕм хабӕрттӕ. Студи Брытъиаты Феликс райдайӕм адӕм. Уисой сӕккой кӕн ӕмӕ уынгтӕ бафснай. Абон Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой радон ӕфснайӕн зиу. Алы мӕй фӕстаг сабаты республикӕйы горӕттӕ ӕмӕ хъӕуы уынгтӕ сӕ хуыз скалынц. Ныр дӕр та афтӕ. Бирӕтӕ сын уыйас сӕ куыст ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕнынц, йӕ хӕрзтӕ та бӕрӕг сты. Дзӕуджыхъӕуы цӕуынц Уӕрӕсейы егъаудӕр нымӕцон проекты ӕрдӕгфиналон ерыстӕ. Сӕ тыхуал дзы ӕвзӕрстой Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары минӕвӕрттӕ. Арвы цъӕхӕй зӕхмӕ. Цӕгат Ирыстоны аэроклубы сбӕрӕг кодтой парашютистты бон. Нӕ программӕйы радзурдзыстӕм, абон хӕдтӕхӕгӕй ӕнӕбын раммӕ йӕ къах чи райста, уыдоны тыххӕй. Цал уыдысты, уый базондзыстут. Райсом нӕ бӕстӕйы сбӕрӕг кӕндзысты Уӕрӕсейы дзуарӕфтыды бон. Ахсджиаг цауы размӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг арфӕ ракодта Цӕгат Ирыстоны чырыстон диныл хӕст чи у, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Байхъусӕм ӕм. Дорогие православные жители Северной Осетии, рад поздравить вас со знаменательным праздником Днем Крещения Руси. Принятие православия является одним из самых главных событий в истории нашего государства. Оно определило дальнейшее развитие России, заложило традиции, которые передаются из поколения в поколение и бережно хранятся нынешними верующими христианами. Сегодня Русская Православная Церковь осуществляет важную миссию по укреплению высоких нравственных принципов, духовности в обществе, ратует за мир и согласие. С особым чувством мы, жители Северной Осетии, готовимся к знаковому событию – тысячестолетию крещения Алании, которое должно стать еще одним объединяющим началом для всего многонационального народа нашей республики. Вопрос духовной и культурной значимости юбилея крещения мы не раз поднимали перед руководством государства – и мы благодарны президенту России Владимиру Владимировичу Путину, что событие приобрело федеральное значение. Указом президента тысячестолетие крещения Алании в 2022 году отметит вместе с нами вся страна. Однако отдельные силы пытаются сегодня дестабилизировать обстановку в республике. Идут провокации. Это беспокоит весь народ Осетии. И я ответственно заявляю, как гарант Конституции мы сохраним мир и стабильность на земле наших предков. Дорогие друзья, в этот знаменательный день желаю вам духовного развития, доброго здоровья и мира. Тагъды хуысы клиникон рынчындоны цур бафснайын. Бӕрнон кусджытӕ, халамӕрзӕнтӕ, уисӕйттӕ, ахорӕнтимӕ бавнӕлдтой рынчындоны алфамблай срӕсугъд кӕнынмӕ. Ныккарстой хӕмпӕлгӕрдӕг, чъырӕй сцагътой бӕлӕстӕ. Ахӕм зиутӕ куыд ахсджиаг сты, уый тыххӕй ӕрвылбон дзуры республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр. Охӕдӕгӕй, йӕхӕдӕг дӕр абон ӕфснайынмӕ рацыд. Сыгъдӕгдзинадмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдоны тыххӕй ӕрмӕг бацӕттӕ кодта не сфӕлдыстадон къорд. Иууылдӕр кӕмӕ рацыдысты, раст ахӕм рауад тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны цур ӕфснайӕн зиу. Адӕм куыд ӕмбӕлы, уымӕй уыдысты ифтонггонд: халамӕрзӕнтӕ, уисӕйттӕ, ахорӕнтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Куыст фагӕй фылдӕр. Фыццаджыдӕр уал базылдысты цъӕхфӕлысты фӕзтӕм. Адӕймаджы сӕрты дзы чи акаст, уыцы зайӕгойтӕ ныккарстой. Дӕргъвӕтин къӕвдаты рӕстӕг сбирӕ сты. Сахуырстой ма бырутӕ фӕндӕгты былтыл, чъырӕй сцагътой бӕлӕсты зӕнгтӕ. Зиуы архайынмӕ рацыдысты республикӕйы хицауады уӕнгтӕ, Дзӕуджыхъӕуы администрацийы стӕй паддзахадон кусӕндӕтты минӕвӕрттӕ ӕмӕ бархионтӕ. Афтӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Иу хатт ма фӕсидт адӕммӕ, цӕмӕй сыгъдӕгдзинадӕн аргъ кӕной. Алчидӕр йӕ хӕдзары алыфарс куы фснайа, не рӕсугъдӕй куы дара, уӕд уынгтӕ дӕр уыдзысты рӕсугъд. Ӕмӕ сӕ иумӕ куы баиу кӕнай, уӕд та уыдзӕн нӕ горӕт рӕсугъд. Фӕлӕ ис ахӕм уынгтӕ, кӕцытӕм зилын хъӕуы иумӕ. Уый тыххӕй ма сты иумӕйаг бынӕттӕ, иумӕйаг уынгтӕ ӕмӕ горӕтмӕ, горӕты цы куыстуӕттӕ ис, кӕцытӕ зилой горӕтмӕ, уыдонӕн дӕр не ххӕссынц ӕппӕт уыцы куыстытыл. Ӕмӕ уый тыххӕй скӕнӕм ахӕм иумӕйаг зиу абоны хуызӕн. Битарты Вячеславы хъуыдымӕ гӕсгӕ бӕрнон кусӕндӕтты разамонджытӕ зиумӕ кӕй рацӕуынц, уым диссагӕй ницы ис. Алфамблӕйттӕ сыгъдӕг кӕнынӕн бирӕ нӕ хъӕуы, нӕдӕр ӕхца, нӕдӕр рӕстӕг. Дзӕуджыхъӕу цас сыгъдӕгдӕр уа, уыйас ӕм туристтӕ дӕр фылдӕр цӕудзысты. Уазджытӕ та афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕр цӕуы нӕ республикӕмӕ. Мӕ фыццагдӕр бацӕуынц нӕ горӕтмӕ. Ӕмӕ сын цӕмӕй ӕхсызгон уа, ӕмӕ цӕмӕй кӕцӕуой, уӕд сӕ зонгӕтӕн дӕр дзурой, Ирыстоны куыд рӕсугъд у, куыд ӕхсызгон сын уыди ам уӕвын ӕмӕ ам сӕ рӕстӕг арвитын. Иууыл нӕ бакусын хъӕуы иууылдӕр иумӕ. Бархионтӕ лӕгӕй-лӕгмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ кӕй фембӕлдысты, уый сын ӕхсызгон уыдис. Кӕрӕдзиимӕ ма сӕ къамтӕ дӕр систой, ракодтой лӕвӕрттӕ. Загътой, ахӕм зиутӕ иудзинады нысан кӕй сты. Ӕдӕппӕтӕй ӕфснайынмӕ чи рацыд, уыцы бархионтӕ уыдысты ӕртынӕй фылдӕр. Уыдонимӕ Плиты Эллинӕ дӕр. Цыппӕрӕм хатт архайы ахӕм зиуы. Йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, горӕты сыгъдӕгдзинадмӕ йе вӕрӕн кӕй хӕссы, уый. Абон ӕрӕмбырд стӕм больницӕйы раз, цӕмӕй бафснайӕм ӕмӕ бӕлӕстӕ сахорӕм. Ӕдзухдӕр мӕй иу хатт ӕрӕмбырд вӕййӕм ӕмӕ ӕфснайӕм горӕтгӕрон. Рынчындонӕн йӕхи кусджытӕ дӕр фыццаг хатт нӕ архайынц ахӕм зиуы. Йӕ хӕстӕй дзы уӕгъд чи уыд, уыдон иууылдӕр рацыдысты, фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр. Хайӕдты разамонджытӕ дӕр семӕ. Барберы косгутӕ ӕрӕмбурдӕй ма нӕ фадӕттӕ рӕсугъд кӕнӕн. Уарунтӕ, уарунтӕмӕ гӕсгӕ кӕрдӕг зайуй тагъд, уой дӕр кӕрдун гъӕуй. Мӕнӕ нӕ фадӕттӕ рӕсугъд сӕ кӕнӕн. Алли мӕйӕ дӕр нӕмӕ фӕууй ауӕхӕн мероприятитӕ. Ба куд нӕ бон ӕй, уотӕ рӕсугъд кӕнӕн. Афтӕ бирӕ адӕм ма уыдис стадион «Спартачы». Ам дӕр зиу сарӕзтой. Цалынмӕ нӕ футболон командӕ «Алани»-йы спортсментӕ тренировкӕ кодтой, уӕдмӕ уал сӕ президент Гӕбулты Владимир ӕмӕ иннӕ бӕрнон кусджытӕ зылдысты трибунӕты аивдзинадмӕ. Командӕйы разамонӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй стадион бынтон заууатмӕ рцыд. Адӕмӕн фондз азӕй фылдӕр нал цыдысты, алырдыгӕй хъуына ӕмӕ хуыртӕ. Дыууӕ боны дзы куыст уромгӕ дӕр нӕ кӕны. Увидев после первого тура сыгранного дома Командӕ «Легионимӕ» куы фембӕлдыстӕм, уӕд ӕй федтам, цас адӕм нӕм ӕрбацыд, уый. Бамбӕрстам ӕй, скӕсӕйнаг трибунӕ дӕр цалцӕг кӕнын кӕй хъӕуы. Адӕм нӕм бирӕ кӕй уыд, уый тыххӕй йӕ байгом кодтам. Бацӕттӕ кӕнын та нӕ нӕ бантыст, хъыгагӕн. Хъуыддагмӕ куы ркастыстӕм, уӕд ӕй абоны зиу пъланмӕ бахастам. Фӕкастысты ма нӕм, футбол иузӕрдион чи у, уыдонӕй бирӕтӕ дӕр. Стыр бузныг сын. Я с удовольствием решил принять участие, потому что Тынг ӕхсызгонӕй ӕрбацыдтӕн ардӕм. Иузӕрдион дӕн футболыл, тынг мӕ фӕнды сӕ хорздзинад. Куыд хъуамӕ баззадаин иуварсӕй кӕсгӕ ахӕм хъуыддагмӕ? Хъӕзтытӕм куы цӕуай, командӕйы хъысмӕтыл дӕ зӕрдӕ куы рисса, уӕд хъуамӕ ацы ран дӕ дыккаг хӕдзарыл нымайай. Ахӕм зиутӕ дӕр тынг хъӕуынц. Командӕйы уӕнгты иу кӕнынц адӕмимӕ. Уый тынг ӕхсызгон у. Зиутӕ араздзысты дарддӕр дӕр. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, алы мӕй фӕстаг сабаты кӕй фӕцӕуынц, цалынмӕ нӕ фӕуазал уа, уӕдмӕ. Улаты Юрий, Джиголаты Каринӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Нӕ республикӕйы журналисттӕ радон хатт ӕрбамбырд сты экологон акцийы фӕлгӕты. Сӕ сӕйраг хӕс у Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ ӕмӕ туристты уарзондӕр бынӕттӕ ссыгъдӕг кӕнын. Иу мӕй размӕ сыгъдӕг кодтой Мидӕгрӕбыны ӕхсӕрдзӕнты цур ӕмӕ сӕ алфамблӕйттӕ. Ацы хатт та балц кодтой Хилакмӕ. Куыд ацыд сыгъдӕгдзинады зиу, уый федта не сфӕлдыстадон къорд. Ацы хатт журналисттӕ сӕ фӕндаг акодтой Хилакмӕ, нӕ республикӕйы рӕсугъддӕр бынӕттӕй иумӕ. Кӕддӕриддӕр дзы вӕййы бирӕ адӕм, минералон дон ӕрӕмбырд кӕнын кӕй фӕфӕнды, ахӕмтӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, сӕ фӕстӕ арӕх бырӕттӕ ныууадзынц, уымӕ гӕсгӕ бынаг сыгъдӕггӕнинаг сси. Кӕд доны алыварс ӕнцон сыгъдӕг кӕнӕн нӕ уыд, уӕддӕр журналисттӕ резинӕ цырыхъхъыты ацыдысты сӕ бырӕтты дзӕкъултимӕ. Бирӕтӕ дзы акцийы фыццаг хатт нӕ архайынц. Мӕй размӕ уыдыстӕм мидӕгрӕбыны ӕхсӕрдзӕнты. Уым дӕр бафснайдтам, фӕлӕ ам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фылдӕр бырӕттӕй, сӕ фылдӕр ботлатӕ. Нӕ зӕрдӕ афтӕ ардӕм чи рбацӕуа ацы рӕсугъд бынӕттӕм, дон ӕмбырд кӕнынмӕ, сӕхи пайда кӕнынмӕ, уый-иу пайда ам дӕр ныууадзӕд, сӕ фӕстӕ-иу бафснайӕд мӕ-иу ботлатӕ ма ныууадзӕд. Сӕ фылдӕр ботлатӕ, пакеттӕ. Нӕ рӕсугъд ӕрдз хъуамӕ хъахъхъӕнӕм, ме сыгъдӕгӕй дарӕм. Акцийы архайджыты нымӕц фыццаг хаттимӕ абаргӕйӕ зынгӕ фӕфылдӕр. Ӕхсызгон уый у, ӕмӕ нӕ республикӕйы ӕрдзы уавӕрмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдон бирӕ кӕй сты. Парти Иугонд Уӕрӕсе-йы минӕвӕрттӕ дзы фыццаг хатт архайдтой. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ тынг ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ сты. Сегодня мы откликнулись на скажем, призыв наших... Акцийы тыххӕй нын фехъусын кодтой журналисттӕ. Кӕй дзы бацархайдзыстӕм, ууыл ӕппындӕр нӕ дызӕрдыг кодтам. Фӕлӕ бынат цы уавӕр ӕрбаййӕфтам, уый мӕ дисы бафтыдта. Бутылкӕтӕ дзы афтӕ бирӕ уыд, ӕмӕ сӕ доны бынӕй дӕр ӕмбырд кӕнын бахъуыд. Алчидӕр йӕ фӕстӕ йӕ брон куы сӕмбырд кодтаид, уӕд ахӕм уавӕр дӕр нӕ уыдаид ацы рӕсугъд бынат. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ардӕм ма иу хатт ӕрбацӕудзыстӕм, цӕмӕй ма ноджыдӕр бӕстондӕрӕй нӕ цӕст фӕдарӕм бынаты сыгъдӕгдзинадмӕ. Ам дӕр та журналисттӕ сфидар кодтой сӕрмагонд къӕйтӕ, ныффыстой дзы сӕ курдиат, цӕмӕй йӕ фӕстӕ бырӕттӕ мачи уадза. Акци саразыны хъӕппӕрис разынд республикӕйы мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитет, информацион портал фынддӕсӕм регион ӕмӕ къорд Ирон группмӕ. Сегодня проходит общереспубликанский субботник. Абон сыгъдӕгдзинады зиу сарӕзтам дыккаг хатт нӕ республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ туристты уарзондӕр бынаты. Куыд раздӕр, афтӕ ныр дӕр у рӕсугъд фӕлладуадзӕн бынат. Уынӕм ӕй, фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕнынц нӕ акцийы архайджытӕ. Хъыгагӕн, чи ӕрбацӕуы ардӕм, уыдонӕй се ппӕт не мбарынц, сӕ фӕстӕ цы ныууадзынц, уый ма ӕнусты дӕргъы кӕй ӕмбийдзӕн. Фӕнд кӕнӕм нӕ акци дарддӕр дӕр аразын. Дыууын голлагӕй фылдӕр ӕрӕмбырд кодтой журналисттӕ. Сӕ куыстӕй баззадысты разыйӕ. Алчидӕр дзы фидарӕй загъта, иннӕ хатт дӕр зӕрдиагӕй кӕй бацархайдзысты акцийы, уый. Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ. Бӕтӕхъойы хъӕуы цы хъӕууонхӕдзарадон куыстуат ис, уымӕн бындур сӕвӕрдтой 2014 азы. Фос дарын та дзы райдыдтой фаронӕй фӕстӕмӕ. Уыцы рӕстӕг базыдтой хицауадон ӕххуыс дӕр. Ахӕм хъомыс сын сӕ фадӕттӕ фӕуӕрӕхдӕр кодта. Ныр уӕндондӕрӕй кӕсынц сӕ фидӕнмӕ. Кӕд нырма сӕ продукцийы бӕрц цас сӕ фӕнды, уыйас нӕма у, уӕддӕр ӕй хъуамӕ рӕхджы фӕфылдӕр кӕной. Базарады тӕрхӕджытӕм уӕндон къахдзӕф куы бакӕной, уӕд та сын ноджы фылдӕр бантысдзӕн. Фосдарӕн хӕдзарадмӕ абалц кодтой нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Ӕрмӕст ӕрвылбоны зын куыст дӕтты царды хорзӕхтӕ. Ацы хӕдзарадӕн бындур чи сӕвӕрдта, уыдон ӕй хорз зонынц. Фарон рамбылдтой грант. Балхӕдтой дзы 130 сӕры. Дуцгӕ кӕй кӕнынц, уыцы хъуццытӕй уал ӕхсыр исынц фӕйнӕ 12 литры. Бӕрнонӕй кӕнынц уыцы куыст. Алы хъугдуцӕг дӕр пайда кӕны цыппар дуцӕн аппаратӕй. Фермӕйы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕхсыры хӕрзхъӕддзинад комкоммӕ аразгӕ у холладжы миниуджытӕй. Иу дуцгӕ хъуг бӕрцӕй хъуамӕ хӕра 18 дыууын килограммы холлаг, дӕттӕм сын цъӕх силос. Ӕфтауӕм ма йӕм 6 килограммы комбикорм дӕр. Мӕн ацы бӕрцуат нырма нӕ кусы. Цӕмӕй дзы пайда кӕной, уый тыххӕй хъуамӕ хӕдзарады бонмӕ фондз тоннӕйы дусой ӕхсыр. Нырма уал 600 литры йеддӕмӕ сӕ къухы не фты. Хӕтӕлтыл ӕй ауадзынц сӕрмагонд кусӕнгарзмӕ, мӕнӕ ардӕм. Уымӕй автоматикон ӕгъдауӕй сыгъдӕг кӕнынц ӕртӕ фӕрсудзӕн руаджы. Это молочная линия. Мӕнӕ йын ай ӕхсыры лини у, кӕй ӕрдуцӕм, уый ацы хӕтӕлтыл фӕцӕуы. Бакусӕм, цӕмӕй дзы мацы микробтӕ уа, ууыл. Уый фӕстӕ ногдыгъд ӕхсыр арвитӕм цыхтахсӕнмӕ. Цыхтахсӕны ӕхсыр ногӕй схъарм кӕнынц 37 градусмӕ. Бацахсынц ӕй, ирон адӕм куыд кодтой, раст афтӕ. 30 минутмӕ ӕхсыры урсаг йӕхиуыл фӕхӕцы. Уый фӕстӕ дӕ арӕхстдзинад ӕмӕ дӕхӕдӕг сахатырдӕгмӕ йӕ бацахсӕм ӕмӕ йӕ нӕ кусджыты къухӕй ӕмбырд кӕнын райдайынц. Сӕрӕн февнӕлды фӕрцы ирон цыхт уайтагъд схауы. Цы хсыр ӕрдуцынц, уымӕн ыл схардз вӕййы йӕ 90%. Цыхтӕй та дзы рацӕуы 130 килограммы. Ӕнцон куыст макӕмӕ фӕкӕсӕд. Йӕ бацахсын иу хъуыддаг у, фӕлӕ цӕмӕй йӕ хӕрзхъӕддзинад ӕмбӕлгӕ уа, ууыл дӕр акусын хъӕуы. Цыхтмӕ дӕр зилын хъӕуы. Куы йӕ фӕцӕхджын кӕнай, уӕд дзы хорзӕй ницы смӕрздзынӕ. Сӕрдыгон ма хӕндык дӕр сӕвӕрӕм. Ӕфсинтӕй мӕ чи хъусы, уый мӕ бамбардзӕн. Иу хатт ма йӕ зӕгъын, сӕхимӕ арӕхстджынӕй кусын хъӕуы. Раст дзы куы нӕ спайда кӕнай, уӕд дӕ цыхт фесафдзынӕ, фӕтуаг уыдзӕн ӕмӕ ма йӕ уӕд куыд ауӕй кӕндзынӕ? Сӕ продукцийы хӕрзхъӕддзинадмӕ бӕрнонӕй кӕй кӕсынц, уый руаджы йӕ фӕнд кӕнынц ӕндӕр рӕттӕм дӕр ласын. Нырма сын уымӕн ӕххӕст фадӕттӕ нӕма ис, фӕлӕ сӕ уырны, бирӕ рӕстӕг кӕй нал баззад уымӕ дӕр, уый. Ӕрмӕст уал сӕ хъӕуы сӕ продукцийы хуызтӕ фӕфылдӕр кӕнын. Ныридӕгӕн ууыл кусынц. Гуыбаты Люда, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Ныр та уал нӕ эфиры цыбыр рекламӕ тагъд атӕхдзӕн, банхъӕлмӕ кӕсут. Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ нӕ куыст кӕнӕм дарддӕр. Компани Леруа Мерлен тагъд рӕстӕджы йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн Дзӕуджыхъӕуы. Республикӕйы цӕрджытӕн дзы фӕзындзӕн бирӕ куысты бынӕттӕ. Абон та уал компанийы кусджытӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл парчы сарӕзтой фестиваль «Школа ремонта», зӕгъгӕ. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты 1000 адӕймагӕй фылдӕр. Се хсӕн уыдысты алы кары адӕймӕгтӕ дӕр. Се ппӕты дӕр базонгӕ кодтой компанийы продукциимӕ. Абон парчы куыстам не сфӕлдыстадон къорд. Цы ӕмбӕхсон, уацхӕссӕджы хӕстӕ мын мӕхицӕн бабар кодтой. Ам фенӕн ис алыхуызон хӕдзарон къӕйдуртӕ. Специалисттӕ равдисдзысты сантехникӕ кӕнӕ ламинат куыд ӕвӕргӕ у, уый. Уӕдӕ дидинджытӕ чи уарзы, уыдонӕн та фенын кӕндзысты зайӕгойтӕм зилыны мадзӕлттӕ. Иу ран декоративон сӕрсыты хуызтыл ахуыр кӕнынц, иннӕ ран хӕдзары мидӕггаг къултӕ фӕлындыныл. 15 отделы нӕм и. Алы отделӕй дӕр дзы ис нӕ кусджытӕ. Мӕ адӕмӕн ӕвдисынц, плиткӕ вӕрын куыд хъӕуы, пъолтӕ аразын куыд хъӕуы, къултӕ кӕнын куыд хъӕуы, дидинджытӕ куыд хъӕуы пересадкӕ кӕнын. Ер махӕн нӕ отделы та кухнийы ӕвдисӕм смесительтӕ, кухнийы кранттӕ. Проекттӕ кӕнӕм, чертежтӕ кӕнӕм, къам дӕр сын сныв кӕнӕм. Мӕ адӕмӕн ӕнцондӕр вӕййы бамбарын, цахӕм кухни сын уыдзӕн, цахӕм ваннӕ сын уыдзӕн, уый. Дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ мелӕй конд фӕйнӕг, зӕгъгӕ, сарӕзтой, сфӕлдыстадмӕ ӕмхиц чи у, уыцы адӕмӕн. Ацы цатыр сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд сывӕллӕттӕн. Сӕ ныййарджытимӕ сӕ бон уыд скӕнын мелӕй конд фӕйнӕг ӕмӕ йӕ хӕдзармӕ ахӕссын. Мах кӕнӕм алы хуыцаубонмӕ сабаты нӕм вӕййы сывӕллӕттимӕ, афтид сывӕллӕттимӕ нӕ, фӕлӕ сӕ ныййарджытимӕ дӕр мастер-класстӕ. Ӕмӕ алы хатт дӕр цыдӕр ног диссӕгтӕ нӕхи къухтӕй скӕнӕм. Ацы хатт та нын у хуыйны меловая доска. Сахаты фӕстӕ бахус уыдзӕни, сывӕллон ӕй кӕны йӕхӕдӕг, фӕлӕ дыууӕ боны фӕстӕ та дзы уыдзӕ мелтӕ йӕ бон фыссын уыдзӕни. Диссагӕй ницы у, фӕлӕ сывӕллонӕн йӕ зӕрдӕ дзы рухс кӕндзӕн, уымӕн ӕмӕ фыццаджыдӕр йӕхӕдӕг скодта, дыккаджыдӕр та дзы цыдӕртӕ сӕхимӕ фысдзӕн. Фестиваль «Школа ремонта» Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы сарӕзта компани «Леруа Мерлен». Бабӕрӕг кӕнынӕй уыд алкӕй бон дӕр. Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн радзырдтой компанийы тыххӕй, базонгӕ сӕ кодтой сӕ продукциимӕ. Уӕ зӕрдыл ныр лӕууын кӕндзыстӕм арӕзтадон ӕрмӕджытӕ уӕйгӕнӕг компани «Леруа Мерлен» Дзӕуджыхъӕуы байгом уыдзӕн 30 августы. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцудӕй аци площадкӕ. Мах дӕр хӕдзари кӕнӕн ремонт ӕма аци бон ӕз исахур дӕн нихӕсун обойтӕ. Зындгонд егъау компани Leroy Merlin у дунейы алы бӕстӕты арӕзтадон ӕрмӕг асламдӕр ӕргътӕй чи уӕй кӕны, уыцы бренд. Ног дуканийӕн радих кодтой зӕххы хай 13 мины ӕмӕ 700 квадратон метры. Нысанмӕ гӕсгӕ инвестициты бӕрц уыдзӕн 800 милуан сомы. Фӕзындзӕн сӕм 180 куысты бынаты. Алы аз бюджетмӕ цӕудзӕн фӕндзай милуан сомы онг хъалонтӕ. Парчы рацӕйцыдыстӕм ӕмӕ бахаудыстӕм мын ацы фестивальмӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Хӕдзары куыстытӕн дзы ис ссарын алы хуызон ӕрмӕг. Уый тыххӕй ӕрлӕууыдыстӕм, фенӕм, куыд уыдзӕни мӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди адӕмӕн ахӕм возможность кӕй дӕттынц мӕнӕ сӕхӕдӕг бафӕлварой, уый. Компани Ирыстоны йӕ куыст кӕй райдайдзӕн, уый нӕ республикӕйӕн ахъаззаджы хос уыдзӕн. Бюджетмӕ ӕфтиӕгтӕ, куысты бынӕттӕ ӕмӕ нӕ адӕмӕн хӕрзхъӕд арӕзтадон ӕрмӕджытӕ кӕй уыдзӕн, уымӕй. Брытъиаты Феликс, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы райдыдтой Уӕрӕсейы егъаудӕр IT-проект конкурс «Цифровой прорыв», зӕгъгӕ, уый ӕрдӕгфиналон ерысты. Архайдтой дзы 46 адӕймаджы Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъарӕй. Уыдон курынц ӕнӕниздзинад, хъахъхъӕнынад ӕмӕ паддзахадон разамынды къабазӕн нымӕцон продукттӕ рауадзыныл. Хъуамӕ сыл бакуыстаиккой 36 сахаты. Уый фӕстӕ сӕ хъӕудзӕн сӕ проекттӕ бахъахъхъӕнын. Ерысты чи фӕуӕлахиз уа, уыдон арӕзт уыдзысты конкурсы кӕронбӕттӕнмӕ. Цӕудзӕн фӕззӕджы Хъазаны. Республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз куыд загъта, афтӕмӕй тӕккӕ ӕнтыстджындӕр куыстытӕй Цӕгат Ирыстоны дӕр спайда кӕндзысты. Мы уже для себя приняли решение, дали Нӕхицӕн уынаффӕ рахастам, экономикӕйы министрадӕн радтам хӕслӕвӕрдтӕ, уӕдӕ иннӕ министрадтӕн дӕр, цӕмӕй уӕлахиздзауты куыстытӕм ӕркӕсой ӕмӕ сын скӕной хатдзӕгтӕ, цӕмӕй уыцы регионалон проекттӕ уый фӕстӕ царды уадзын нӕ бон уа. Райсом стадион «Спартачы» нӕ республикӕйы командӕ «Алани» акӕндзӕн радон хъазт. Уазӕгуаты нӕм ӕрцӕудзӕн дагестайнаг «Анжи». Раздӕр куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй ивгъуыд хъазтмӕ ӕрӕмбырд 15 000 адӕймаджы. Ацы хатт дӕр та хъуамӕ къаддӕр ма уой. Фӕлӕ командӕйы президент Гӕбулты Владимир куыд зӕгъы, афтӕмӕй ныр адӕмы трибунӕтӕм бауадздзысты бӕрӕг фӕткмӕ гӕсгӕ. Раздӕры хъазты фӕстӕ сӕхгӕнын бахъуыд скӕсӕйнаг трибунӕйы уӕллаг хай. Ахӕм фӕнд рахастой, зауат уавӕры кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ. Футболуарзджытӕн бадыны фадат уыдзӕн дӕллаг хайы. Ӕмткӕй райсгӕйӕ трибунӕйы сӕ бон бадын у 13 000 адӕймагӕн. Фӕлӕ ныр гом уыдзӕн ӕрмӕстдӕр йе рдӕг. Уымӕ гӕсгӕ футболмӕ цӕуынвӕнд чи скӕна, уыдоны билеттӕ бахъӕудзӕн рагацау балхӕнын. Нижние сектора Дӕллаг хай уымӕн равзӕрстам адӕмӕн ӕмӕ йӕ бын ӕнцайы зӕххыл, ӕдас дзы у. Кӕд ӕрбацӕуджыты къӕвда бахъыгдара ӕндӕр. Уый уымӕн ӕмӕ трибунӕйы амынд хай гом арвы бын ис. Адӕм семӕ зонтыччытӕ ӕмӕ къӕвдайы хъахъхъӕнӕг уӕлӕдарӕс куы ӕрбахӕссой, уӕд сӕ ницы бахъыгдардзӕн. Футболон темӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм нӕ иннӕ ӕрмӕгӕй дӕр. Раздӕр уӕй кӕнынмӕ кӕй хъавыдысты, уыцы фӕзуат ныр сси фӕсивӕдӕн хиирхӕфсӕн бынат. Хъахъхъӕдуры цы уӕгъд-тъӕпӕн уыдис, уымӕй фӕсивӕд сарӕзтой футболӕй хъазынӕн ран. Сыгъдӕгӕй кодтой хӕмпӕлгӕрдӕгӕй, цӕмӕй йӕм фос ма цӕуой, уый тыххӕй та йын йӕ алыварс аиваздзысты хыз. Ахӕм лӕвар хъӕуы цӕрджытӕн сӕ къухы бафтыд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы фӕрцы. Хъахъхъӕдур сӕрыстыр кӕмӕй у, уыцы фӕз дӕр та мах федтон. Футболӕй хъазыны рӕстӕг адӕймагмӕ цавӕр ӕнкъарӕнтӕ фӕзыны, уый ацы фӕсивӕд ницӕуыл баивдзысты. Ӕмӕ уый хуымӕтӕджы нӕу. Пурти хызы куы смидӕг кӕнынц, уӕд ма сӕхицӕй амондджындӕр кӕм вӕййы. Алкӕй дӕр сӕ фӕнды зындгонд футболист суӕвын. Къӕвда уа, хур кӕса, Хъахъхъӕдуры лӕппутӕ тренировкӕтӕм рацӕуынц хъӕугӕроны футболон фӕзмӕ. Сӕ иу Баситы Вадим. 11-аздзыд лӕппу не вгъау кӕны нӕдӕр йӕ хъару, нӕдӕр йӕ рӕстӕг. Алы бон дӕр фӕхъазӕм, тренировкӕтӕ фӕкӕнӕм. Къуыри нӕм дыууӕ хатты кӕрдзын ссӕуы, уыдонимӕ дӕр фӕхъазӕм. Футболӕй поле нӕ хъӕуы сеткӕимӕ, стӕй ма нын нӕ поле ӕмраст куы скӕниккой, уӕддӕр дзӕбӕх уаид. Нӕ сых иууылдӕр футболмӕ цӕуы, ардӕм хъазынмӕ, сывӕллӕттӕ дӕр гыццылтӕ. Нӕ сыхтӕй дӕр бацӕуынц хъазынмӕ ардӕм. Футболон фӕз фӕсивӕды кӕй хъӕуы, уый дызӕрдыггаг нӕу, фӕлӕ йӕ уавӕр у хуыздӕрхъуаг. Рӕсугъд гол бакъуырын ӕмӕ дӕсны техникӕ равдисынӕн хъӕуы ӕмраст ӕмӕ аив фӕз. Уыцы курдиатимӕ Хъахъхъӕдуры фӕсивӕд бахатыдысты республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ хъӕуы цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕг. Хӕрзрӕджы йын уыди Кировы районы фембӕлд Хъахъхъӕдурмӕ Кӕрдзыны хъӕуы цӕрджытимӕ. Ме мхосы фарстаимӕ мӕнӕ кӕстӕртӕ уыцы фарста радтой, кӕд уӕ бон у, уӕд нын баххуыс кӕнут, цӕмӕй мӕнӕ нӕм ис хъазӕн фӕз футболон поле, ме цӕмӕй бацалцӕг кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ дзы фос дӕр дзы фӕхизы мӕ кӕстӕртӕ сӕ хъазты размӕ куы бацӕуынц, уӕд уал фыццаг сӕ фӕз бафснайынц, цӕмӕй сӕ бон хъазын уа, зодтой фӕстӕ хъазын байдайынц мӕ. Уыцы фарстӕ ме мраз стӕм мӕн ком дӕр загъта комкоммӕ ныхас уыцы нысан ӕз мӕхимӕ исын мӕ къуыри дӕр нӕ рацыди, афтӕмӕй ӕрбарӕм радзырдтой, йӕ хуысгӕнджытӕ мӕн загътой, уӕ нысан цӕттӕгонд у. Фӕзмӕ базилынмӕ сӕ фадӕттӕ уыйас ницы амыдтой. Ныр сӕ къух фӕрӕвдздӕр. Арӕзтадон ӕрмӕгӕн республикӕйы сӕргълӕууӕг радих кодта ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Лӕппутӕ балхӕдтой ахорӕнтӕ ӕмӕ цӕджындзтӕ. Рӕхджы та фӕзы алыварс аиваздзысты хыз. Цы ма сӕм баззад, уыдонӕй та сӕ фӕнды хъӕуы футболуарзджытӕн бандӕттӕ саразын. Куыстытӕ кӕнынц хи хъарутӕй. Иу ӕртӕ боны размӕ рацыдыстӕм кусынмӕ мӕнӕ фӕсивӕдимӕ, Хъахъхъӕдуры фӕсивӕдимӕ. Мӕ сӕ ныссагътам, знон фестӕм сӕ ахоргӕ, ӕмӕ сӕ иу хатт сахордзыстӕм, сеткӕ бакӕндзыстӕм, ног сеткӕтӕ балхӕдтам, мӕ сӕ бакӕндзыстӕм ӕмӕ нӕ фӕз цӕттӕ уыдзӕн. Балхӕдтой нын нӕ сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕрбацыди Кӕрдзынмӕ, встречӕмӕ, мӕ йӕм бацыдыстӕм молодежимӕ, мӕ йын загътам, мӕнӕ афтӕ, афтӕ нӕ фӕнды, мӕ кӕд дӕ бон у фӕкӕс нӕм. Загъта нын, ӕз уӕм фӕкӕсдзынӕн, мӕ нӕм фӕкасти. Фӕлладуадзӕн бонты, уӕлдайдӕр сӕрдыгон, сывӕллӕттӕм пуртийӕ хъазынӕй хуыздӕр ницы кӕсы. Гом арвы бын спортивон фӕзмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц бынӕттон цӕрджытӕ дӕр. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уыдон пайда сты сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад фӕхъӕддыхдӕр кӕнынӕн. Тынг сӕ фӕнды, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр уой ӕнӕниз ӕмӕ спорты хуызты сӕхи фӕлварой, аразынц та йӕ хъӕуы астӕу. Уымӕн конд ӕрцыд, уымӕн ӕмӕ быдыры куы уӕртӕ нын быдыртӕ ис. Фӕлӕ ам та мӕнӕ хистӕртӕ дӕр фӕкӕсынц ӕмӕ ӕрбацӕуынц ӕмӕ ӕфсӕрм кӕнынц уӕддӕр. Хистӕртӕ ам куы уой, уӕд дзӕгъӕл ӕвзӕр дзыхӕй дӕр не сдзурдзысты. Мӕ хъазынц, мӕ мӕ гӕсгӕ уый хорз у сывӕллӕтты хъомыладӕн. Курдиатджын фӕсивӕды разӕнгард кӕнынц хистӕртӕ дӕр. Уӕвгӕ хъазынмӕ сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр тырнынц ӕмӕ алкӕддӕр цӕттӕ пуртийы фӕдыл аразгъор-базгъор кӕнын. Сӕ арӕхстдзинад равдисынмӕ Хъахъхъӕдурмӕ ӕрбацӕуынц сыхаг хъӕутӕй дӕр. Саразынц кӕрӕдзи хсӕн ерыстӕ. Уарзынц футболӕй хъазын. Мӕхӕрдӕм ӕмбырд кӕнынц гыццылӕй, стырӕй, суанг бынтон къахӕй чи ауади, уыдон дӕр мӕхӕрдӕм цӕуынц, мӕ цин кӕнынц, хъазынц, сӕ улӕфт уадзынц ацы бынаты. Тынг ахсджиаг хъуыддаг у. Фӕлӕ абоны бон ӕмбарӕм мах республикӕ дӕр цы уавӕр ис, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсе дӕр цы уавӕр ис. Мӕ ӕртӕккӕ куы ныллӕууынц бирӕтӕ, мӕнӕн не афтӕ бакӕнут, зӕгъгӕ. Агурын зонӕм, фӕлӕ нӕхӕдӕг дӕттын ницы зонӕм. Ӕмӕ мӕнӕ ацы хабар рацыдис мӕнӕ молодежӕй. Уыдон сӕхӕдӕг загътой, ӕмӕ кӕддӕриддӕр агургӕ кӕнстӕм, нӕхӕдӕг дӕр иу гыццыл базмӕлӕм, мӕ нӕхӕдӕг исты бакӕнӕм. Спорты бӕрзӕндтӕм тырнгӕйӕ куыстытӕ фӕуын нысан кӕнынц хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Фӕзы уӕлцъар та бындуронӕй раивдзысты фӕззӕджы кӕрон. Кӕд къух амона, уӕд дзы рухсытӕ дӕр сӕвӕрдзысты. Ног фӕз ӕвзонг футболистты зӕрдӕтӕ фӕхайджын кодта цавӕрдӕр тых ӕмӕ уӕлахизтӕм тырнындзинадӕй. Кӕд алцыдӕр рауайа, уӕд спортивон фӕзы йе вдӕлон рӕстӕг иннӕ аз арвитын йӕ бон уыдзӕн, кӕй фӕнда, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр. Брытъиаты Феликс, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кодтой парашютистты бон. Дыууын ӕхсӕзӕм июль хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. 1930 азы Советон Цӕдисы парашютистты къорд хӕдтӕхджытӕй фыццаг хатт ӕргӕпп кодтой Воронежы. Парашютистты бон сбӕрӕг кодтой Цӕгат Ирыстоны дӕр. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та Дзӕуджыхъӕуы аэроклубы. Ӕппӕты уӕндондӕр ӕмӕ ныфсджындӕртӕ рагӕпп кодтой парашютимӕ. Ӕдӕппӕтӕй уыдысты 12 адӕймаджы. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, Парашютон спорт ӕгас Уӕрӕсейы дӕр у парахат. Цӕгат Ирыстоны парашютист суӕвын ӕмӕ сахуыр кӕнӕн ис ӕрмӕст ДОСАФ-ы регионалон хайады. Фыццаг хатт ӕй йе ккойы чи бакӕны, уыдон рагӕпп кӕнынц 800 метры бӕрзӕндӕй. Профессионалты та хӕдтӕхӕг сыскъӕфы километрӕй уӕлдӕрмӕ. Гӕпп та фӕкӕнынц сӕрмагонд фӕзмӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, ДОСАФ-ы организаци кусы ныр 91 азы. Спортсментӕй уӕлдай дзы цӕттӕ кӕнынц фидӕны ӕфсӕддонты дӕр. Стыр аиппӕн зӕгъӕн ис уыимӕ, нӕхи Ирыстоны уыйас диссаг нӕу. Ацы парашюттӕй рагӕпп кӕнын дӕр, уый дӕр ӕндӕр рӕттӕй нӕм фылдӕр цӕуынц. Ставрополь дӕр, Калмыкия дӕр нӕм ссӕуынц, Сыбыртӕй дӕр вӕййынц, ам Мӕскуыйӕ сӕхӕдӕг дӕр ссӕуынц, мӕскуыйӕгтӕ дӕр мӕм вӕййынц. Мӕнӕ сӕ инструктортӕ ам уыдысты ӕмӕ Иу хатт тахтыстӕм семӕ мӕ хохы. Мӕ нын ралыгъди фӕстӕмӕ, дам, сымахӕн уӕ летчиктӕ куыд тӕхынц, махӕн, дам, нӕ инструктортӕ афтӕ хорз нӕ тӕхынц. Дзӕуджыхъӕуы уыдис Аланский скаут, зӕгъгӕ, проекты презентаци. Мадзал аразджытӕ сты нӕ республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕйы ӕмӕ хӕрзаудӕн фонд «Успение», зӕгъгӕ, уый уӕнгтӕ. Проект сӕххӕст кодтой президенты грант райсыны фӕстӕ. Йӕ хӕс у, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр фтауой ӕнӕниз царды уагыл, хӕрзмӕ ахадой адӕмы мидварны хӕзнатыл. Президенты грант рамбулын сын бантыст бирӕ курдиӕтты хсӕнӕй. Уымӕй дӕр бӕрӕг у, куыд ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ куыст у, уый. Суанг ма хъӕппӕрисархайджыты сӕрмагонд уӕлӕдарӕсӕй дӕр сифтонг кодтой. Фидӕны йӕ амидингӕнджытӕ фӕнд кӕнынц амынд проект уӕрӕхдӕр ӕмӕ йӕм ноджы фылдӕр фӕсивӕды сразӕнгард кӕнын. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ мадзал архайдтой ӕндӕр регионтӕй уазджытӕ дӕр. Фӕнды нӕ, цӕмӕй нын нӕ проекты кой иууылдӕр фехъусой, цӕмӕй йӕм канд рӕзгӕ фӕлтӕр ма разӕнгард кӕной, фӕлӕ ма ӕхсӕнадон организациты ӕмӕ хицауадон кусӕндӕтты минӕвӕрттӕ дӕр. Ӕвзӕрӕй дзы ницы ис, уый нӕ, фӕлӕ ма хорз хъуыддӕгтыл ӕфтауӕм куыд сывӕллӕтты, афтӕ сӕ ныййарджыты дӕр. Суанг ма райдиан ӕфсӕддон цӕттӕдзинад дӕр райсынц. Уый уыд ахӕм хабӕртты фӕстаг хъусынгӕнинаг нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.